السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات، سيدنا محمد السابقين إلى الخيرات، وعلى آله وصحبه السادات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد فاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، sininna tomatoa malebbiki, siji selleng malebbiki, sidang jamaah subuh yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya doakan kita semua, insya Allah, diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga nantinya subuh-subuh yang akan datang kita bisa merasakan kenikmatan beribadah di bulan suci Ramadan. Tomatoa ki hadirin, ada salah satu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita lupakan. Maladde'ni yarega maderrini yallupaiwi seddi pappinyamenna ritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu terkadang manusia menyia-nyiakannya. Maderrini yanggap biasa-biasa, padahal itulah yang terpenting dalam kehidupan kita. Apa itu? Al-faragh, kesempatan nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kenapa banyak manusia yang lalai daripada melaksanakan ibadah kepada Allah, nasaba de' napahangi makkeda nikmat kaminang maloppo battoa ri seseta tu mennang, iyanaritu wettu, kesempatan nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang saya iri, mite tomatoatta luar biasa perjuanganna, terutama sempajang subuh. Apakah motivasi sehingga para orang tua kita itu bisa istiqamah menjalankan sholat berjamaahnya di masjid? Mega to makkeda, "Ai, umuru'na memang nah." Padahal sitongeng-tongenna yetu itellae tanra-tanra mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dia istiqomah menjalankan ibadah sholatnya di masjid secara berjamaah. Bahkan purana pau ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, tanra-tanra amunapaikenna tassiddewi rupa tau, itai pole ko sempajanna. Terutama dua waktu sempajang, iyana de muruntu ko masigi'e, berarti engka tu ilalenna atitta idi maneng yai. Ada tanda kemunafikan, sempajang subutta sibawa issa. Inilah kenapa kita ini yaggangkulengngi aleta, sarekkuammengngi istiqomah menjalankan sholat isya kita secara berjamaah dan sholat subuh. Nasaba iyanahe jama-jama pakkasiwiang kaminang matana, nola ritu ri sesena tau munafik. Makanya kita selalu meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammagi-magi ha, insya Allah kita ini dijauhkan dari sifat munafik. Nasaba itu sifat munafik e maladde nacecce Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan narampe ilalenna Qurangnge, "Innal munafiqina kana fid darkil asfali minan nar." Majeppu itu sitongeng-tongenna tau munafik e, nasengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pura ipattentui onroanna, asfali minan nar. Neraka kaminang mariawae. De nagaccau pallai onroanna. De nagaccau jai, de nagaccau mature onroanna. Makanya inilah kita minta setiap selesai sholat, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan hati kita, diri kita daripada sifat munafik, insya Allah. Hadirin hadirat yang kami hormati. Kemudian selanjutnya, iyaro nasengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Futuhul Ghaib. Makkedai Nabitta, aja tasengngi yarega tacapai tassiddi pallawangenna wettu sempajangnge. Nasaba itu pallawangenna wettu sempajangnge okkoro monro sunge'ta, okkoro monro umuru'ta. Nasaba akko toniro pallawangenna sempajangnge yonroiwi ritu leppu yarega mallisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apa yang saya sampaikan dari awal tadi itu bahwa al-faragh, yero kesempatan yang nawerekki Puang Allah Ta'ala, jangan kita sia-siakan. Aja tasseng aleta ye subuewe, weddingngi matu massempajang loro, wedding ammaniha poleni pappitotona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala itella amateng. Makanya kita ini harus senantiasa mempergunakan kesempatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu parellunna ki pallawangenna sempajangnge taroi lalo paringerrang. Aja tasalaiwi masigi'e sebelum tillauwi, "E Puang, tawarengnga pammaseta alampereng sunge, weddika massempajang loro mabbere jama ko masigi." Itu yang jarang orang minta. Iyaro mega nillau te ko subui, "E Puang, tawarengnga dalle mega. E Puang, tawarengnga iye, taporengnga iye, tapuminase Puang." Dia lupa minta doa supaya iwarengngi pammase ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi malampe sunge'na, nawedding mabbere jama loro ko masigi. Itu salah satu ciri orang yang beriman. Punya kerinduan asyauk, kerinduan yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya yakin dan percaya, tomatoakki hadir pada jamaah pada subuh hari ini, insya Allah senantiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala apa alampereng sunge, mammagi-magi weddingngi to massempajang loro ko ricau, insya Allah mabbere jama. Makanya ada salah satu doa yang selesai kita laksanakan sholat berjamaah itu, itu salah satu doanya yang paling mustajab. Minta kepada Allah, pallawangenna sempajangnge Puang awa talengnga paringerrang. Sarekkuammengngi de naleppa paringerrakku lao ri idi Puang. Kemudian meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga dipanjangkan usia kita, umur kita untuk bisa berjamaah lagi di masjid. Maka alhamdulillahi rabbil alamin, to sukkuru maraja tenringangka lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa bersama-sama melaksanakan sholat subuh kita secara berjamaah. Marepa'ni malewani tangkalinga bicaranna to panritata ulamata. Makkada sempajang subuewe, pokokni sempajangnge. Punggawane sempajangnge. Ampe tu narekko engka tau moto massempajang subuh, namakanja paringerranna peneddinna, berarti Puang Allah Ta'ala teddu iyatu tau itu. Pilihanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamba-hamba Allah yang dipilih untuk bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongeng-tongenna idi maneng iye massempajang subuh, mammirajaki tu sitongenna Puang Allah Ta'ala. Karena itu sempajang subuh pallawangenna tinro. Issa subuh aga pallawangenna, nyamenna linoewe. Lenya paringerrangnge. Tapi ri sesena to motoe massempajang subuh, subhanallah, makanja paringerranna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko engka tau moto massempajang, massempajang penni, massempajang tahajud, subhanallah. Kanja apa paringerranna tama masigi massempajang subuh. Iyana engka tau tama masigi massempajang subuh na makanja paringerranna, de na mangale-ale, bettuanna de na nganga, berarti makanja paringerranna itu tau. Iyana engka tau moto massempajang subuh, to sukkuru jero moto mui, tapi terkadang tericakkado ko masigi e. Meni kama tau e nasambungi tinrona ko masigi e. Tapi to sukkuru alhamdulillah, lebih mabbere jama subuh. Disambung lagi kita melaksanakan pengajian seperti ini. Subhanallah. Apalagi kita masih berada di bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu akan kita sedikit bahas. Hadirin hadirat yang kami hormati. Oleh karenanya, salah satu nikmat terbesar ini adalah sholat subuh kita. Jagai laloi sempajang subuhta. Aggangkulliangngi, awarrekengngi ilalenna atitta, sarekkuammengngi istiqomahki papole sempajang subuhta sibawa berjamaah. De nagaga cau egai appalanna tu sempajang subuh e. Bahkan engka seddi pendapat, ye, wangga makkada pendapat salah. Siselleni panrita unre makkutana makkada salah yaitu tersesat, ya, itu menyesatkan juga. Makkadaiwi tau riolota engka paham. Ini terkait dengan tarekat. Yako de massempajang subuh, yaitu sempajang subuh naseng cokna sempajang laingnge, cokna sempajang loroe, assarae, mangaribi, isae. Iyana de massempajang subuh, ya aja na massempajang loro. Ya, aja na massempajang assara, apa de massempajang subuh. Iyana mega makkukkuwite anak malolota he, anak munrita he, napa kesenna namalkan yoro. Makkada made massempajang loro. Adanna, pallupe massempajang subuh e. De'to ga ko mai? De'to gaga? Ibu, de'to ga ana'ta makkoro? Iya ko matengngai moto tette siagi-siagi taro laloi massempajang subuh. Qada'us shalah. Niakai makkada passelle wettu sempajang. Namo tette aruaki moto, yang jelasna, iya ko matengngaki moto de tassempajang subuh di wettunna, waktu yang telah ditentukan, maka laksanakanlah sholat. Pekkogi carana kaidana menurut fikih, iya ko carana iyanaritu naseng panditata, iya ko degaga samma-sammenna, samma-sammenna, ya, bettuanna degaga yang kalinga-kalinga, dega tedduki. Ya, tapi makkukkue he, degaga to makkoro matinro pada to mate. Pasti nasedding moro. Ya, cuma demi nulle moto'e. Nah, kenapa? Karena wettunna melo matinro wedding jaji na baca-baca. Ya. De makanja paringerrang, apa itu ko meloki matinro pakanjaki paringerratta. Apalagi makkukkue he, iyaro patinroki HP, televisi, ya. Iyapa namanya matinrona ko itu yolona televisi matinro. Ya. Iya ko coni televisi manontong, napa deni alena, bettuanna alena matinro. Cauni. Sehingga iyaro paringerranna la sempajang de namakanja. Makanya ulama-ulama kita mengatakan bahwa jagalah ibadah sholat subuhmu, terutama sholat berjamaah. Karena fadilahnya yang kita dapatkan adalah sesuatu yang luar biasa, tomatoa yang hadir. Apa itu? "Man shalla subhi ma'al jama'ah faka'annama shalla kulla lailatin." Nigi-nigi to papole sempajang subuhna sibawa berjama, pada narekko to massempajang penni siwenni puppu. Mappammula pura massempajang issa, massempajang mappasiterru-terru. Iyapa napaja massempajang sunna, tama mani sempajang subuh. Duang rakami jama ko he nange. Tapi fadilahnya itu, pahala yang kita dapatkan, subhanallah. Seakan-akan kita sholat malam satu malam penuh. Nah, inilah kemuliaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi perjuangannya luar biasa, tomatoa yang hadir. Makanya ada salah satu rahasia yang disampaikan oleh ulama kita. Aja tasalaiwi onrang tudangetta sebelum tillau doangiwi pabbanuata. Terutama makkukkue he luar biasa, ita aja je bosi, dega bosi pole. Taggangkulengngi kasi tillau doangiwi mammagi-magi turungi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi manami tu irennuang. Millau doangiwi pakkamputta, pabbanuata mammagi-magi turungi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumpui dalle pole tanae, pole lidangie. Makanya kita ini secara berjamaah itu minta doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamengengi millau doa, tomatoa yang hadir. Karena itu adalah jalan satu-satunya interaksi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, tomatoa yang hadir. Tanra-tanra nasengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Futuhul Ghaib ini, itarimangenna pakkasiwianna tasseddewe rupa tau iyanaritu, iyana engka tau itarima sempajang subunna, denre pauki. Makkeda engka tu napuminasa naniakeng ilaleng atinna, macenning atinna, e Puang, tawarengnga alampereng sunga, wedding kammanaha, wedding ka mabbere jama loro sipaimeng ri masigi. Itu salah satu ciri orang yang diterima ibadah sholatnya. Takko engka mana ilaleng atinna, acenningeng ati, napuminasa makkeda, melo ladde'ka Puang mabbere jama loro, mabbere jama assara, mangaribi, melo ladde'ka Puang. Makaleleng usedding narekko ka bolaku massempajang. Upoji ladde massempajang ko masigi mabbere jama. Itu tanda-tanda ciri-ciri ibadah sholat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upana-upana lennye niro acenningeng atitta, pappojitta mabbere jamaah di masigie, parelluki introspeksi diri. Itillausi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi ha Puang kasi nawarengnga acenningeng ati nasaba iyaro age polekku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi to ripittena tu Puang Allah Ta'ala, tamunna maneng tu Puang Allah Ta'ala, iye tamai ri masigie. Makanya peringatan Isra Mi'raj itu menekankan kepada kita sholat berjamaah di masjid. Supaya, ya ko tamaki ko masigie, berarti okkoki bolana Puang Allah Ta'ala tama. Iya ko engka tau sogi, engka pangka'na, engka abaterenna, to tama bolana, merasa terhormatki sedding. Tapi magi ko tamaki masigie, de' mana gaga penghargaatta ko aleta. Makkeda, "We, bolana je Puang Allah Ta'ala yonroi tama e." Nigi-nigi to tama ri bolana Puang Allah Ta'ala, kana amina, dia akan selamat. Dia akan diberikan ketenangan. Degaga to tama masigi de namatanna pinadinna. Pasti matanna pinadinna. Kenapa? Itu jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ilawi bolana Puang Allah Ta'ala ko Haramaini Syarifain di Makkah Al Mukarramah, subhanallah. Depo tallettu nappaki ko Jeddah, samanna seddi engka Puang Allah Ta'ala mangolli. Ya. Yolli-yolli to lisanna Puang Allah Ta'ala, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Subhanallah. Apalagi masjid ini adalah tempat satu-satunya di bumi ini yang akan memberikan kita ketenangan. Aja tasappa onra atanang-tanangenna batitta kecuali okko masigi. Hadirlah di masjid-masjid, karena masjid itu akan memberikan kita jaminan keselamatan. Yang kedua, tanra itarimanganna sekke'ta, iyanaritu engka acanningeng ati melo papole ritu itellae passidekka. Orang yang baik zakatnya, iterima pas sekke'na, napoji tu mabberewe, malabo taunna. Itu ciri-ciri orang yang berzakat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia mampu memberikan hal terkecil apapun. Contoh misalnya, engka tau lo bolana, de nisseng makkeda niga je tau. De nabata-bataiwi. Makkeda, ternyata toga je tau sogi lo makkue he millau-laue. Siagi-siagi namo 1000 mi rupiah. Namo 2000 mi rupiah. De to nakkada-kadaiwi tau. Apa engka to tau ilo agaganna, agasenna. Melo yonro massidekka we, dareke paga. Alena topa tu maddareke, keraja millo-millo ko iya, Mbo. Iya lagi degaga. Tonganna tolaklah dengan halus kalau memang tidak ada. Jangan kita menghardik seseorang. Ya, kita berusaha bagaimana memberikan sesuatu dengan yang baik. Inilah salah satu ciri bahwa kalau kita ingin merasakan nikmatnya satu ibadah itu, maka yang perlu kita perbaiki adalah hati kita, kolbu kita. Iyana makanja jahe, insya Allah, makineddingi tu sempajatta, makineddingi pakkasiwiatta, nasaba okkoi munro atennangenna anyamangenna batingnge. Iyana masessa pinaddinna tauwe makkasiwiang, de tunril runtu'i pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bentuk ibadah apapun. Ampe tu ko meloki massempajang, atau melo makkasiwiang, mengaji dan sebagainya, yang perlu kita perbaiki adalah hati kita. Aga pabburana? Perbanyak istighfar. Aja tamasiri baca istighfar. Jangan pernah merasa bahwa diri kita ini sudah baik. Megani pakkasiwiakku, megani ibadahku. Istighfar ini bisa meruntuhkan sesuatu yang besar di hati kita kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu mompo ilalenna atinna tassiddiwi rupa tau nassabari engka ilaleng atinna makkeda, "Iya'mi, iya'mi, iya tomi, iya'mi bawang." Nah, sehingga dalam kehidupan sehari-harinya itu tidak tercermin sifat orang-orang mukmin, hadirin sekalian. Oleh karenanya, alhamdulillah, bersyukur maraja ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di bulan Rajab ini, kita melihat keadaan muslim, banyak yang berpuasa, banyak yang berbuat baik. Kenapa? Nasaba napahani makkeda, iyaro uleng Raja'e, uleng malebbine Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering kita dengarkan ayat yang disampaikan oleh para muballigh kita, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahra fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum." Iyaro ipahangngi tomatoa engki hadir, napassukkurengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna tassitaungnge engka 12 uleng. Di 12 bulan ini Allah pilih empat bulan yang mulia. Iyaro itella uleng malebbi pada lebba tu uleng ramalangnge. Cuma laimmi sumange'na. Magi laingngi sumange'na? Nasaba deni iwajikengngi mappuasa, isunnakemmi. Bennengngi iwajikengngi mappuasa pada uleng ramalangnge, pada lebba ritu keistimewaanna sumange'na iyewe eppa uleng. Ya. Bennengngi iwajikengngi puasaewe. Sehingga aga pasilengengngi ramalangnge sibawa iye eppa uleng. Di antara empat bulan itu adalah bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, 30 sitodo-todong. Coba bayangkan. Batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berikan keistimewaan kita. 3 bulan ini berturut-turut. Sitoro-torong appalang maliccu-liccung ilolongeng. Pada lebba uleng ramalangnge, de'ga pasilengengngi. Wala naqasa alaih. Tidak ada kekurangannya sedikit pun pahala yang kita dapatkan. Bahkan narekko makkasiwiangngi ilaleng uleng malebbina Puang Allah Ta'ala, amalan sunnah yang kita lakukan, pahala yang kita dapatkan seakan-akan melaksanakan ibadah wajib. Itulah kemuliaannya bulan-bulan sucinya Allah, bulan mulianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja tasia-siakan waktu nawarengekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bayangkan, hadirin sekalian. Depa gaga jamina makkukkuangnge. Karena bulan Ramadan, insya Allah pasti akan datang. Tetapi umur kita, usia kita, apakah masih disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napalettu mogi Puang Allah Ta'ala matu ri uleng Ramalang, rica. Makanya inilah salah satu kenikmatan yang luar biasa Allah sisipkan di bulan, empat bulan ini, sama ketika bulan suci Ramadan. Siddi bawang uleng massala inaritu uleng Rajab. Ada ulama yang mengatakan bahwa di bulan Rajab itu keistimewaannya itu merupakan hal yang luar biasa. Karena ada keajaiban yang tidak pernah Allah tampakkan di muka bumi ini, bahkan semua makhluknya. Apa itu keajaiban? Yaitu perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe itu uleng Rajab itellai syahrullah, ulenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, uleng miraja. Okkoni kesempatatta he pamegaiwi sempajang sunnata, membiasakan diri melaksanakan ibadah salat. Karena kita akan berusaha ketika nanti dipanjangkan umur kita di bulan Ramadan, kita sudah terbiasa melakukan ibadah salat. Karena ibadah salat itulah satu-satunya ibadah yang akan mempertemukan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko ipahangi ritu hakikinna sempajangnge, sitongeng-tongenna tu mangolo langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Futihat lahu abwabas sama. Bahkan ibadah salat itu bisa membuka pintu-pintu langitnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dikatakan oleh Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Na iyaro sempajangnge mirajatna tau mateppe'e. Na de nagaga pakkasiwiang kaminang malebbi ri sesena umma'e, iyanaritu umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, hadirin sekalian. De nagaga coa lebbi di pakkasiwianna umma'na Nabi Muhammad, weddikki siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka to nacecce massempajangnge, berarti nacecce siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Pakkolingngi. Iya ko engka ilaleng atitta makuttu-kuttuki massempajang, berarti makuttuki sisiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Berarti makuttuki siruntu to ripojitta. Makuttuki siruntu arema ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah min dzalik. Jadi jauhkanlah penyakit hati di hati kita ini, malas untuk melaksanakan ibadah salat. Iya ko engka parellutta, engka itella sempajang hajat. Iya ko yangga mega dosata, assempajang taubaki. Iya ko engka parellutta ri Puang Allah Ta'ala, banyak salat, ibadah salat sunnah-sunnah yang lain bisa lakukan. Terutama ritu sempajang sunnah duhata. Itu sempajang sunnah duha e sitongenna makanja ladde ijama. Tania makkada mappalomo dalle bawang, passidekkani watakkaleta. Apa iyatu hakna tubutta musti yassidekkang. Pekko carana yassidekkang watakkaleta, semua sulbiyah kita ini, sininna yahe arusutta he, kassarata yahe, parellu mani yassidekkang. Pekko carana? Assempajang duha kita muto. Jadi salat duha itu bukan sekedar untuk meminta rezeki, dimudahkan rezeki kita, tetapi yassidekkangi watakkaleta. Iya ko engka tau rajin massempajang duha, insya Allah lomo-lomo itu nallegga Puang Allah Ta'ala lasanna pole ko watakkaleta. Maringeng-ringeng tu pinadditta. Tacoba ni gare. Iya ko engka biasa panrita puranga makkada, itu sempajang duha e, mbo wedding ijama makkoling-koling. Contoh, tette 8 massempajang duhaki dua rakang. Tette 10 si matu massempajang duhaki si. Sebelum loro tette 11, pallawangenna yoro loroe to massempajang duha si. Wedding ijama pakkoro? Wedding ijama. Wedding jama pettu-pettu, wedding jama koling-koling. Selama belum masuk salat zuhur. Ya. Iyana kanja'na he, parelluni pahang ri tella agama tomatoa hadir. Makanya saya kembali, Bapak Ibu sekalian, ibadah salat ini di bulan Rajab merupakan ibadah spiritual kita, ibadah batiniah kita, supaya membiasakan diri kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Allah Jalla Jalaluh, Tabaraka wa Ta'ala wa Azza. Batena ro Nabitta pojiki, maladdeki nacarinnai. Batena to Puang Allah Ta'ala maladde namasei atanna. Melo tu ipappada-pada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi ini menganjurkan kepada kita, aqimus shalah. Wala tatrukuha. Aja lalo kasi mutettai sempajammu. Nasaba itulah salah satu, satu-satunya yang akan menyelamatkan kita di akhir zaman ini. Jangan putuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo pekko reppata sibutta ko wettu sempajanni, salai lalo kasi jama-jamatta yolo. Appisauni, nasaba itu sempajangnge de nakkoli paimeng. Nasaba iya punnaiwi ritu itella awajikeng ritujunna ritu sempajang. Makanya di bulan Rajab ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala istiqomah menjalankan ibadah salat. Pakkutanana paimeng. Ri eppa uleng nateppui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa tidak disebutkan bulan suci Ramadan? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Made nateppu Puang Allah Ta'ala uleng malebbi ri sesena eppa uleng, uleng Ramalang. Maka to panritata patafsirewe. Sininna agaga napancaji Puang Allah Ta'ala engka maneng punggawana. Engka maneng arunna. Upakkolingi paimeng. Sininna agaga napancaji Puang Allah Ta'ala lebo'na itanaewe. Semua yang Allah ciptakan di alam semesta ini, engka maneng punggawana. Engka maneng pimpinanna, engka maneng arunna. Niga arunna malaika'e? Malaika Jibril. Aga pimpinanna masigi'e? Masjidil Haram. Aga pimpinanna batuewe? Hajaratul Aswad. Aga pimpinanna wai'e? Ma'uz Zamzam. Aga pimpinanna ulengnge? Iyanaritu Sayyidus Syuhur, Syahru Ramadan. Punggawana ulengnge, iyanaritu uleng Ramalang. Makanya di bulan Ramadan itu, alebbirenna ye eppae, engka maneng nappunnangi uleng Ramalang ko ricau, insyaallah. Makanya kita berusaha, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita umur yang panjang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, ada satu hikayat, riwayat yang menceritakan salah satu seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yewe atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut riwayat hidupna, degaga deceng najama, yako irite kehidupannya. Tetapi kenapa akhir hayatnya disolati oleh para ulama-ulama terkemuka? Bahkan ada yang mengatakan disolati oleh para wali-wali Allah. Siapakah dia itu? Dalam kehidupannya, irite makkeda tania ise masigi. Irite kehidupanna, de nengka irite mappedeceng ri tengngana pakkampongnge. Bahkan dianggap sebagai orang pendosa. Tetapi kenapa akhir hayatnya para ulama mencintai dia? Para wali-wali Allah mencintai dia. Ternyata hadirin sekalian, aga passabarenna maladde ipoji ri pallawangenna panritaewe wali-walina Puang Allah Ta'ala, karena dia tidak pernah berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najagaiwi assikapanna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang yang ahli salat, ahli ibadah, tapi maderri maja assikapanna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, Puang, magi je kasi talinga paccoba pada-pada ya, he. Itu ciri orang yang berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. We, lasa aga si kasi ye Puang, bateku kasi makkasiwiang, massempajang na kasi, de mana nagenna-genna dalleku, itu ciri orang yang berburuk sangka kepada Allah. Tapi kenapa ada orang yang bukan ahli ibadah, tapi dia mampu mempertahankan husnuzannya, berbaik sangkanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Terima kada, pasti engka dalleku esoe, pasti madecekka, pasti makanjaka, insya Allah laing Puang Allah Ta'ala pammasena asalamakeng. Itu ciri orang yang mampu memperbaiki dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dari segi ahli ibadah kita lihat, banyak orang yang menganggap dirinya lah ahli syurga. Alena mi bawa cocok, alena mi bawa tongeng, alena mi bawa wedding tama suruga. Itu ciri orang yang berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah kebaikan orang yang ahli ibadah, ahli salat itu, yang paling utama dia perbaiki adalah husnuzan. Napakanjaki assikapanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin sekalian, saya ingatkan diri saya dan kita semua bahwa bagaimana supaya kita ini menganggap bahwa Allah itu Rabbul Alamin, puanna sininna alang. La yataharraku syai'un illa biiznillah. Degaga wedding kedo-kedo aga-aga narekko tania elo ulena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus meyakini bahwa sesuatunya itu sudah ditakdirkan, dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena wedding tappayangga aleta makkada, iya mi wedding bantu, iya na wedding madeceng. Itu juga ciri orang yang berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita ini, alhamdulillah, Ko to pura massempajang, ipakanjaki rampanna nyawata, ipalisu maneng urusatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga insya Allah pada subuh hari ini Allah memberikan kita keimanan sadiqan, keimanan yang sesungguh-sungguhnya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita umur yang panjang, kita bisa bersama-sama menjumpai bulan suci Ramadan. Semoga insya Allah Ta'ala kita semua mendapatkan sesuatu yang luar biasa dalam kehidupan kita. Apa itu? Memiliki hati yang terpaut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerinduan ingin berjumpa dengan Allah setiap hari, ingin berjamaah di masjid. Maka orang yang seperti ini insya Allah ada keterkaitan hatinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena gaccau soli bangsanana yahe. Yako engkana ilaleng atitta maladdeki mappoji ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manennengi seddi narekko dena to mangaji, de to massikkiri, de to massempajang berjamaah ri masigi. Itulah ciri orang yang dirindukan surga, dirindukan oleh para malaikat, dirindukan oleh para anbiya wal mursalin. Maka kita berusaha, hadirin sekalian, pautkan hati kita berjamaah di masjid. Sekira inilah yang sempat kami sampaikan pada subuh hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita keberkahan pada subuh hari ini, sebagaimana doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma barik ummati fi bukuriha." Eh Puang, tawaring kasi barakka ummakku ri ele-kelekna. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Sebelum saya tutup, mari kita bersama-sama membacakan Fatihah kepada guru-guru kita, pada orang tua kita, sininna warialata imaneng. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Khususan ila syaikhuna wa ummahatina wa abaina wa usratina fi kulli wa ahli al-quburi min masyariqil ardi ila maghribiha. Ala hadhihi niyah salihah wa kullu salihatin niyah, atsabakumullah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.